My people, this week na week of confession. Yes, in case if you no know, make I dey tell you now. This week na the week wey confession to dey enter their body. All of them dey begin dey confess. All of them dey confess. Their conscience dey judge them. They say they no plan for this one. They didn't see this coming. They no know say na so e be. They never hear the full secret. Na here, na now they dey hear the full secret. Na bloggers, IG, social media, na dem dey know wetin happen. Say dem no know wetin happen before. Dem for no put hand for beautiful Queen May. Since wey dem don dey watch social media, dem don dey see the evil plan wey na Agbako Enugu bag of rice with the mama plan about our beautiful Queen May. So all of them just say their hand no dey, their leg no dey. They need to confess. So I mean their conscience, make their mind for rest, my people. Hey, hey, wahala dey. My wonderful and amazing people, I greet and salute all of una according to una time. Una welcome back to Ada Universe TV. Abeg, if na the first time you dey come across my video, or you dey watch my video before and you never subscribe, abeg, follow me hit the button wey dey say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. If na for Facebook page you for dey watch me and you never press the button wey dey say follow, abeg, follow me press that button wey dey say follow. My people, always leave your comment for the comment section. Make una dey follow me dey share my video. Hey, hey, thumbs up o. Make una dey like my video too. The story wey una wan hear today, this one pass me. E come be like say since on Monday, na confession, confession, dem come dey confess. Confession don enter their body. Their name now don pass, don enter confession. Since when na Jaruma be the first person? No, no be Jaruma, to be honest. Na that pastor, na him talk am say him give Agbako Enugu bag of rice 7 days to come confess and repent, so I make God forgive am. Say, but if he no come confess now, the thing wey come dey surprise me be say pastor give Agbako Enugu bag of rice 7 days. Those of una wey watch my last video, because today around 7 we go enter live video, so try make you join us for live video today, 8 and 7, okay? Now, 7 to 8, sorry. Wahala ó ti pọ̀ jù. Pastor come, him talk say make Agbako Enugu bag of rice, AKA the joy killer, AKA the husband snatcher, AKA the destiny killer, AKA family scatter, AKA Akpa Garri and Akpa Beans. He say he give am 7 days. Make una dey listen to me o. Make una know how something dey work, okay? Pastor say he give am 7 days to confess. Now, the 7 days wey he give am, e don dey near. But since on Monday, confession come begin dey come, one after the other. First of all, na the driver na confess say he wan talk wetin eye see for this Yul Edochie's house family. Driver come talk, e dey everywhere for IG. Come tell us the way e be say dey carry them, dey see them for location, how dem dey give am money go buy food, go buy water, dey take money dey bribe am make e no talk, how fear no let him talk, make May no go hear, how dem dey threaten am, Agbako Enugu bag of rice dey say, "If you leave me, I go talk. If you no come weekend, I go talk." Different different thing wey that driver talk. Before we say Jack Robinson, my people, Jaruma come out, he come talk. Jaruma own never finish. The secret of madman for Lagos expose. Secret of madman for Lagos never expose finish. We hear say they go dig something for their house. That one dey long dey go. Different different pastors dey come out dey confess how they take join hand do the thing, how they no take know say na May, how they come find out later come know say na May, and how they wan take comot their hand for the matter, say they no go do again. Say they see say May im heart dey pure, her hands dey clean. Say they no wan dey involved again. Okay. Now, my people, make una dey listen to me o. All those things dey happen. Akpakpe Enugu bag of rice never still confess o. Okay? Akpakpo Enugu bag of rice never confess. But people around am, dem dey confess. E no surprise una. All the people around am wey dey follow am dey do the thing come begin dey confess. I follow am go, I follow am do, I do that one, I do this one, I dey there, I no dey there. I wan comot hand, I no wan be involved, I no wan join. They come dey talk different different thing. My people, the matter is getting tougher and longer every day. Yes, the matter is getting tougher and longer every day, my people. It's not a small something. If you think say na small something, you are lying o. It's not. Now, make I break una well well. Sit down o. Akpaku Enugu bag of rice cousin, she herself don come out. She say as everybody dey confess make their conscience free, e say she wan still confess her own. E say the time wey all this matter start with Akpakpu Enugu bag of rice, e say e get where she carry Akpakpu go. E say Akpakpu tell am say e meet one guy, but e no tell am the name of the person. So e tell am say she dey find love medicine, whether she know where any love person, any native doctor wey go fit do love medicine for am. Hey, hey, Jehovah God. E say e tell am say whether e know any native doctor wey go fit do love medicine for am. Na e come say okay, im go ask around. E say where she come ask around, somebody come direct am to somewhere. E say na so she carry Akpakpu Enugu bag of rice. She carry am, come carry am go the native doctor place. Akpakpu Enugu bag of rice come tell am say im get one man for im life recently. Say the man get wife and e get children. Say e want make e do love medicine for am, make e be say the man go dey look only her and go dey look only her face and go dey listen to only her, make e no listen to im family and make e no listen to im wife and im children. Only wetin she tell am make the man do, na the man go dey do. E say the native doctor come tell dem how much dem go bring. E say dem come go find the money, dem come give the native doctor. E say na so the man take prepare the charm take give dem, but e no know the man wey im sister be cousin or im friend, whatever e call am, second cousin or something. E say e no know say na our social media in-law, the Nollywood actor, na im be the man wey dey talk say im catch, im wan use love medicine to. So dem come do the thing finish, e come carry am give am. E say the native doctor come tell am the way e go take use am, the way e go take use the thing, make the thing for take work for am. Ewo, na this one dem dey call otuege tuege. This one na im dey call otuege tuege. We come still dey call am bonshia. E say na so the native doctor come do the thing for am, come tell am say see the way e go use am. E say Akpakpu Enugu bag of rice come carry am go house. She come begin dey use the thing. E say the last time wey dem see, e come ask Akpakpu say, ah, that guy that time wey you catch, how far? E say e tell am say the thing dey really dey work. Say anything wey e tell am, na the man dey do. My people, una dey hear me so? So dem dey go, dey go like that. So e come to dey see the difference for this his sister hand. E rent house for Enugu. E get everything wey she dey find. Dem buy car for am. Im mama house dey fine. Dem dey eat well. Things dey come. Im mama dey shout up go training. Na e come say, okay, since that time e no come talk because e no know the man. Say because a lot of them, dem dey get sugar daddy wey dem dey use juju for. The man go just dey carry money dey give them. Any money wey they ask, the man go just dey give them. So him dey think say na one of the sugar daddy na him be that. He no know say na our social media in-law. She say na recently wey all these gbas gbos don dey go on, he come dey see group of people wey dey pray for our beautiful Queen May. Hey, hey! Na then he come hear say he come suspect, because that one no tell am say na, because he think say na another man, because he know say she never marry. So she dey think say na another man, because they dey get plenty like that. Sugar daddy wey dey catch, say na so they take dey live their life. So most of them, all those babe, most of them, you know say na all of them. He say most of them get sugar daddy wey dey give them money, wey they take dey live the kind of lifestyle wey they need. So he come think say maybe na another person. He say that recently, na him he come see say confession dey enter everybody body. He say suddenly, him own mind, him mind no go let am dey rest again. Na then he come talk say, okay, make him true true find out and know if this thing wey dem dey talk so na true, na in-law na dem use this thing for. He say na then he come go ask him cousin, say, abeg, that native doctor place wey I carry you go that time, that thing wey you use, which sugar daddy you use am for, wey dey dey your life, wey dey do all these things for una? Na he come tell am say na social media in-laws. Na he come say no, her hand no go dey, say she go confess. He say na Akpakpelu go back of come tell am say, Akpokoro m afa, no call my name, because na you carry me go there, I go get you involved too. Na make the woman come dey confess secretly. He no want make dem be say they call her name, because they try ask am her name, make the people for still talk am come and say na so so person talk am. The matter wey be say all of them, no one wan show their face. The identity have to be private. Abeg, keep me private. But una dey leak all this information. Una dey say keep me private, and people dey ask for proof. The woman say he don talk o, he don talk. Her hand and the leg no dey again. Say she wan go meet the native doctor, tell am say abeg, anything wey you know say you do for am, make e do am, make the thing no work again. Say na innocent woman dem dey fight and innocent family. Say the woman and the children dem dey suffer. They no see their papa again. Say him cousin don carry the papa for their hand, wan marry the man. So he wan comot her hand, make her mind clear, make her conscience for free. My people, una don hear the one una hear today. Una hear the one wey just dey happen right now. This Otoromokpo no be small thing o. No be one place dem go, no be two place dem go. E plenty. But the one wey dey surprise me na be say everybody don come dey confess how dem waka reach for the matter, how the matter reach, how dem know reach. Everybody dey confess right now. Na the one wey na say make I come draw for una this evening be that. Make una hold this one o. Maybe before the week run out, another one go come talk im own. E be like say the place wey dem waka no be here o. Dem waka different places just to hold Ogo Buchi. Hey, hey! Ogo Babatago! Ogo Buchi o! Eh? Our sister say dewu dewu. This one dey call dewu dewu. Hey, hey, hey! Whoa! Jehovah! Confession. Yes o, make una come dey confess. Clear your conscience time, na be this. Clear your conscience time, na be this. If you no come clear your conscience, eh, you are on your own o. Holy Ghost fire go consume you o. All of una wey dey among of all this, from one native doctor to another, make una comot una hand o. Holy Ghost fire is coming o. Anywhere una know say una tie am, make una go comot am there o. Holy Ghost fire is coming o, is working o. This one don come confess. So if you know say you follow am, carry am go anywhere, na your turn now to confess. Your turn to confess. Na im be this. Time to confess. Na be this. Make I leave una, go see una for my next video. Join me for live around 7 to 8 today. Thank you.